Yes, nkutangira ntekaniza orubazo kiro kinu kya mukaaga ebiri okwezi mwenda. Ninyo Julius Kyomuhendo, mba musajja omuliisa kandi omuhaba muli mu ngeri ya buli kiro mukimanyire. Kiro kinu mutekaniza orubazo eri embaganiza kandi nkwenda kusooka kuba kubanza kubatangirayo mu Bunyoro Kitara Convention hona nambere mukaraba basobere kuba nibatendinga. Tutujja kuba niturekeraho kubasiima, baitu mwebale muno, mwebale muno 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 inywena abahaire obusagiki obw'embaganiza, nainywe mwebale. Until next year obu tujja kuba nituba nitugaruka n'enteekaniza ya Bunyoro Kitara Convention ey'omurundi ogwa kabiri, but this year kurwa nugwo omurundi gwaitu ogubandiriize kimu. Mwebale muno, mwebale muno. Nkwenda kusaasiraho abantu abaine ababaferiirweho wiiki kuruga twabaireho hanu. Nkimanyire hariho abantu abaine abantu abemuruzingire, abantu abaferiirwe, kandi nainywe abantu abaine ebimutungire, mwine success ezimuhikireho, baire aba nkwenda kuba nimba congratulatinga. And nainywe ebitagenzere kurungi, Ruhanga abagumye. Ebibaho abakozi elosi bibaho ensi nikwo etyo. Ensi by the way ebamu downs and ups, omujungu kyayesere downs and ups, omu nkigete kugwa noimuka hansi na haiguru. Omirundi for success tikigamba nti it is all about omirundi yoimuka yogwa noimuka. Abandi bwagwa tibenda kwimuka, so kiba kirungi bwokuba ogwire nosobora kuba noimuka. Yes, ninyo Julius Kyomuhendo. Kiro kinu mugenyi wange wembaganiza hali abantu aba buli kiro bembungisa, nkukikwenda kunyumyanyumyamu nawe, atugambire obwomezi bwaye buli buta, atugambire ebika ebigenda maiso mu bwomezi bwaye. Osobola kuba omumanyire, osobola kuba otamumanyire, baitu niwe Muganda Paulo. Muganda Paulo niwe nkwenda tunyumyanyumyemu nawe omukenge. Akumpondera Kitara TV. Muganda Paulo onu tukusaa kumukwataho mu ngeri ey'embaganiza, tukusaa kumuyambaho kumugulira engoye, tukusaa kumuyambaho kubaha ebitu kumukolera, kumusonderaho ebyokulya na biki ebindi ebyembaganiza. Nkimanya Kitara TV, if you can do it for other people, hey, na Muganda onu tukusaa kumuyamba mu ngeri ey'embaganiza. Ajja kuba natunyumiza habwokuba akusaa kubaza kandi nanyumya. Muganda orota kurungi? Kurungi. Leka nkukwatire. Oli kurungi? Ndi kurungi. Bamabara ga bakweto? Muganda Paulo. Leka nkusembelele. Bakweto? Muganda Paulo. Muganda Paulo ikaranka. Omwa mukaikuru atenyi barungi. Ate abakoto lyaga akantu kawe ntubaza kenkuguliire. Ebindazi bino byenda muno? Mbyenda muno. Mbyenda muno n'emigaati ngirya nginywisa echai nembere ngenzenda. Byokulya ki ebikunulira ebyosinga kulya? Butakuli bujungu n'omuceeri n'encu eyomere eyibatunda omu katale n'enkoko nibagisara nibagicumba mu kyomo nenura nk'omukubi, nindiisa akaro n'omuceeri. Ekimanyiso oyenda oburo n'encu ensumaki? N'ensumaki, ebirungi nibyo nyenda n'enkoko. Ati enu soda ki enu? Sooka egyo soda ki? Nanka enu. Kangirole, sooka gire turole. Soda ki egi? Coca-Cola. Niyo singa soda ki ekusinga kunulira? Ekunulire. Soda ki ekunulira iwe nka iwe Muganda? Nk'eyatenyagura nk'enu. Niyo nizo ezinyanywire ha Krisimansi. Nizo zinu zonyine? Nizo zonyine, nizo zinu. Enu ogambire soda ki enu? Enu nanka enu ma Coca-Cola. Coca-Cola. Ate ebindazi okusobola kulya nka byezinga, okusobola kumara obinga? Ebirindazi binu nibyo binu ebibatunda omu maduuka hali batomerera kuli ha ruguudo. Ha ruguudo batomerera abantu? Ngu babacwa amaguru, ngu nibabadokoramu n'amaiso. Babatomere? Eh. Bakatomera obu? Bakatomera omukazi, emotoka yamucwa omutwe, yamucwa n'amaguru, yamusamba enda enu, yamucwa n'omugongo. Omukazi akaba wankaha obu? Omwamanya bakamutomerera ha ruguudo, bamanya musaija. Mbobo boosa abantu abo, batomera buli kiro, mbobo batomera butomera. Nanyowe ntiinayo, nanyowe obundi nkusobora kutwarangana ninfwerayo kuli, hali bampakaine kuli. Na Katalina akampakanayo. Katalina nuwe arora? Omwamanueli. Boona bakampakanayo na Sande. Bagamba ngu obu ndagarukayo, murwanga mpaka nfiire. Nkuba ndugenzere na poliisi nensangayo. Emotoka eyamutomere ekagenda nkaha? Eyamutomeire nizo ez'amajegere ezikutomera abantu, zisombera abazeeyi ba Kabale okwo, na Kiryandongo na Mubende na Buswekera. Namanya n'okwo nka hali bagamba, manya ahandi nka na okwo Masindi. Zisana zita ezi emotoka za majegere? Ezi ez'amajegere namanya ngu namanya majegere kumanya majegere enu ecupa obucupa bunu obwatenyagura nka bunu, niyo eyibeeta majegere. Majegere, majegere kyokunywa? Nikyo ekyokunywa majegere, ekyokunywa ekirungi. Tikitamiiza? Kya. Tikitamiiza? Bitamiiza ngu oba notamiira. N'abaana babibaha nibanywa, ngu n'omu tawuni okwo babeeta abaana baabo nibatandika beeta ngu baana baabo bakusoma, ngu abaana baabo batiina batabahamba. Baraha? B'omu tawuni kuli hali bakusomera. Tohurra nibabibaza ha rediyo ngu baana baitu, baana baitu tubatwaire, basome abaana baitu. Nanyowe mbihurra nibabibaza ha rediyo, nanyowe nimpurra ha rediyo eya tenyi nk'oku bagamba, nanyowe nintega okutu nimpurra. Hati iwe rediyo ozihuliriza? Nzihuliiriza. Amakara, bateekamu amakara? Atenya obwehwamu amakara atenyagura. Hati mu rediyo muha aba nabaza? Abamu banu abasaija ababaza ekiro abo, babaza hali banu manya aboojo abakora ebintu bibi. Mu rediyo baba nibabaza bata? Ngu ngu. Hati nkwenda obazemu nk'omuntu aba rediyo nabaza. Abaza ata? Aba musaija agamba ngu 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 kuli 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 ngu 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 omanyire ngu kuri omu tawuni kuri omusaija n'omukazi ekibahambire omukazi okakihurraho. Kingambire niiwe kingambire. Ngu tibakabahamba bahamba nyowe ngu nyowe ogira timbihurra na rediyo. Nibabahamba? Babahamba mbihurra. Baana nk'abo abo abemereire. Hindura kiripu. Munyebege kugamba zina kuba dakika ikumi ikumi. Nyowe mbihurra ha rediyo nukwo nibagamba. Nkwenda kukenga abantu bo babatweka bata? Nibyo ebyo ebisigazi byalesere na korona. Bakaleeta Covid, nibo baleesere na Korona. Bakaleeta ebizibu, baabata n'omu nkomo. Bataaga nibenda babaite aboojo abo, ngu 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 bagenda nibatweka abaana b'abandi. Ati Covid yo bakagiiha nkaha? Covid bakagiiha ahandi okwo. Oburwaire bwa Covid bwo bwisana buta? Okaburoraho? Nkaburoraho oburwaire. Bwisana buta? Ngu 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 korona ngu mpurra nibagamba obu oba norumwa korona eita, obu nubwo eba etandikire kwita, oba norumwa muno omunda muno noisana nkorundi noisana nk'arafa, obundi eitira kimu. Korona tekira eita bwita. Muganda nkwenda kenga. Smartphone ogimanyire? Ngimanyire. Smartphone eisana eta? Ngu eyibagamba. Smartphone ogimanyire? Smartphone? Smartphone. Ngusana ntagikenga egyo. Esimu ya touch. Esimu ya Kwata yokuseereza buseereza. Ya taasi? Ngimanyire. Aha, isana eta? Y'okumigooti eyaka nka tooki. Nk'enu? Nk'enu? Ati nkuhairege esimu enu ogikozesa ki? Kwata okwatemu. Nk'egi esimu. Ngiteeza ebidongo. Ngiteeza ebidongo. N'ebiteera eta? Nihabamu akazina ka Bayuda. Bada twita nabo nabo bararasikana nabo abo bina bina binakusuuta bina binada naba binakusuuta. Sooka oyakise esimu egi. Bwengikuha ogikozesa ki? Ngikozesa muno harimu ebizina, harimu ebizina, harimu akazina kandondoora. Kandi kariho ako, kariho kanziniremu ako. Nihune osondondoora lirya likayobura, nihune ositondibwako. Bagura abaana bo niwe ebyekora awulimba tiwe nakikulimba nifune osondondora liyalika na nifune ositondibwako. Akandi akandi akazina kakandi. Akandi akokusobola kuteeza esimu enu. Kuteeza esimu enu? Akazina akandi. Akabarokore. Tambura tambura Yesu nika akantambura hali alibaterera ebidongo kuli kibati. Hati muganda okahura okangamba okegana okuteera enanga. Ena ngimanyire nkagyegaho. Hati abakutantereramu enanga ntereramu aho ngere okusogiteera hanu oyeme oikaliire aho teeramu nka hanu enanga. Bagiteeramu. Nibazina baba bakwasire nk'omuzindaaro. Tambura tambundindindi tambura nambunabe ndindindindindindi. Okasoma okakanga mukyakanga? Nyowe nkaba ninsomera omu P4, omu P4 banyihamu bantembya butembya bangarura omu P7. Habwaki bakutembeza? Bakaba nibenda kungara omu P7, omu P7 okwo banyihayo bangara omu P4 ahari Nyabaire. Nkaba ninsoma na Monica. Ntwikara mu ntebe emu, ntwikara desk emu itwenka na Monica, na Monica nkasoma Nimwikara nka? Ntwikara mu kilaasi emu n'abaana. Mwaikaraga nkaha entebe ezi mwaikaraga? Businsa asomero ntwaikaraga mu kilaasi. Entebe ezi mwaikaraga bazita bata? Entebe za desk. Hati bigambo ki by'okwijuka omusomesa ebi yabazaga eby'orujungu? Ebi yabazaga? Ati omusomesa nk'oku yaijaga, good morning class. Good morning class. Nibyo ebyo ebyomanya, good morning class. Iyo nogarukamu ota? Ningamba good morning class. Ebe ekindi kinyebere. Hati orujungu orumanyire? Ndumanyire. Aha, sooka obazemu orujungu. Orwananka manya mu rujungu osiibyota. Orujungu atari oruganda. Orujungu. Good morning, how are you? Good morning, how are you? Osiibyota burungi. Orwo Oruganda, hati hati kandi bazamu Oruganda, orwo Oruganda. Baza Oruganda. Oruganda? Oli otya? Ndi burungi. Good morning, how are you? Ndiyo ndi burungi. Good morning, how are you? Ndiyo ndi burungi. Nkwenda obaze ekigambo kinu muganda ogambe. Characteristics. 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 Gamba characteristically. Ka, kara, kara, characteristics. Characteristic, characteristics. Characteristically. Kamuko nkako. Characteristics. Bitahi bikunye babwe omanya guno omunwa gubayireke. Obura ariko kutakusobola kubaza. Naye nti manyire nekigwabaire. Yogero yogero kigaruke mu characteristics. N'omukokwomba nimbaliza kimu nate aliyo. Kigambo ki ekindi ky'orujungu ekyomanyire? Ekyo eky'omurujungu ekyo ekyo Gamba, gamba the boy is running away. The boy the running away. The boy is running away. Boy ni running away. The boy is running away. The boy running away. Give me my water. Eh? Give me my water. Be water. Give me my soda. We my soda. This is my soda. This my soda. I am Muganda Paul. I am Muganda Paul. My name is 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 Muganda Paul. Muganda Paul. My name is Muganda Paul. Kizina ki ekisinga kunyumira mu bizina by'ohurra ha rediyo gambe gohurra ohuliza rediyo? Mpuliriza erediyo, arediyo nibyo mpura rediyo. Bizina ki byosinga kuhurra? Abaho obuzina abairoga akazina tukutu takataku nachangalia nachangalia. Aha, soko katuziniremu. Ntandika. Nachangalia nachangalia oh, aramina wani ai rubemba lia lia rubemba. Tukutu takataku nachangalia nyangalia mbiri wanda wala nachangalia nyangalia Tukuta. Tukutuku takataku nachangalia nachangalia Kandi akandi. Minsansa. Aha, aha, kazina Oyoyo minsansa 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 omwami wange omulunzi minsansa omwami wange yoyo minsansa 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 omwami wange. Hati Muganda, omuntu akwega siringi 10,000 okurukora muki? Siringi 1,000 ngena ningura ekinkwenda. Ogura muki? Ni ekimundu. Musiringi 1,000? Ekikududuma ekibamu obuka. Sente nkazingaha ezikusobola kuhindura obwomezi bwawe ezokuba noyenda? Ezikuhindura obwomezi bwange? Sente nkazingaha? Omutwaro gumu. Ati mutwaro gumu kugukora muki? Ninguramu ekimundu kya 1,015 bakitunda 5,000. Kikora kiti ekyo ekimundu? Kiduduma kiti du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  nikitaisura amasasi. Kiba kitunda zinga? 5,000. Kandi enu soda bagitunda zinga? Enwe bagitunda enu 1,000 bagitunda 1,000. Baitu tonsiimire? Nkusiimire noli nyamusiima. Obu turamara nubwo nkusiime. Ati okwenda nkugulire ki? Ongulire ekimundu ky'omaduuka okwo Kampala. Kandi ekindi baitu emundu okwenda gikozesa ki? Emundu aiziramu obukara n'obukara obuguliramu nikizirwamu obukara nikimyankya kiti. Enju yatenyi yona neyaka eti. Ina amasanyarazi? Erimu amasanyarazi. Kikikuba nikyaka kirimu obukara nabwo obugulire. Hati ekyanda ekindi kiki kyokwenda nkugulire? Enyonyi. Ekusana nk'eyabamahe eyabadowadowa ezino ez'omumaduuka ebyaba ezinu ezabatembeya bali basa. Omanya omutembeya ahika ahimbire hanu ateire hanu ekinanka ibega hanu akutunda ebimundu alibasa n'ekinanka ky'obutembeya. Ekiki? Ngu atunda ebintu bingi n'ebidoli by'abaana bato n'ebintu binu ebibahungya bati nokyukya oti. Ebyokukyukya by'abaana bato? Ebyo nenanka enu. Buli okaba nongamba enanga. Nenanga niyo nkwenda n'ekimundu n'enyonyi. Manya n'akamotoka. Oha umanyira arubatira munyonyi? Alibatira omunyonyi? Museveni abamu n'owamahe n'owamahe abamu. Ahangiremu emundu aikalira agizira ati nataiswa amasasi nigaraba omunyonyi nigaraba aheeru nigarasa abantu. Museveni niwo? Museveni? Museveni oye! Niwoha? Kaguta Museveni. Akora ki? Aruga nagenda okwo duhaga okwo ate obwaruga kunu nagaruka nagenda okwo Kampala. Kampala narugayo nagarukayo okwo arabaire omu maka ge okwo nuho nakyora omu maka ge. Amaka ge gatanka? Gara okwo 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 ali give naikara. Hati Museveni we omugaso gwaye gwaki? Omulimo gwaye. Omugaso gwe azina ati nakyanga amazina, akwata omwigo nazina, nazina dansi dansi ekunyuma. Nubwo nubwo obwaba nagiramu ati aho, nagira ngu ngu nagiramu omanya omulingo nkoku agiramu hansi aho nkoku bamwegeseze. Leka nkwolekemu nkoku yakoramuga, yakoramuga ati, ati, nukwo yakoramuga atyo. Ebi ebyakoraga babyeta bata? Ebi yakoraga? Ikara. Ebi yakoraga ebi babyeta bata? Ebi yakoraga binu? Emu, ibiri, isatu, ina, itaano, mukaaga, musanju, munaana, mwenda. Hati omwebembezi w'ihanga erya Uganda bamweta bata? Omuseveni w'eihanga agira amahe, amahe gaye gari okwo Buganda amahe. Bagira n'emundu zinu zinu eza guru, bagenda kurwana omu bulemu. Kandi nanka kandi iwe Bobi Wine omumanyire? Okamuhurraho? Nkamuhurraho Bobi Wine. Wakora ki? Ngu nawe akoma, akoma akaruru ka Museveni. Oha? Bobi Wine. Kandi Kyagulanyi? Kyagulanyi? Ogwo omumanyire Kyagulanyi ogwo ogamba ogwo. Okamurora nkaha? Nkamurora agomboora kunu aine akaruru akakwasire ngu nawe yagamba asingire. Nanyowe nanyowe nkabamu nawe nanyowe nanyowe bagamba nanyowe nsingire nkomere akaruru ka Museveni. Ati iwe wama wokuba norora oha yasingire? Akaba ninyowe ninyowe nyasingire. Kyonka haha nyowe ntagwe n'ekibani haha. Nkakasinga kurungi. N'abantu bagamba ego n'abantu baikiririza kimu kurungi n'abantu boona baikiriza. Bakaikiriza bata? Bagamba muganda webale koma akaruru, muganda mukama akuhe omugisa muganda. Bansiima abantu boona. Ati ati muganda ebyo byona tubibalize iwe kotakuswera. Nyowe okwenda nswere omukazi tokura nokukura ndi haihi kukura nkura n'abantu boona nikwo nibagamba ngu ngu ngya kufooka musigazi nikwo abantu boona bagamba. Ngya kufooka musigazi nk'ogu ayemereire. Hati nkuba ninfooka musigazi, ninfooka muntu murungi. N'okutalibaniza ntakutalibaniza. Hati saaha zinu otalibaniza? Otalibaniza ota? Ngenda nintalibaniza ninkwatira abantu ebiso. Nahika mama akwata agaso g'okutema abantu. Habwaki? Agaso? Okwijuka ebinyakozere omu nju ya Teni, nkagenda nkahika kusarasara ekinyasazasazire, nyatandika manya nka nkwasire esarasa enu. Manya nintandika kutabukirira Turisa esarasa, ngu niinyenda manya kumutema esarasa. Hati Turisa nayenda kutema emisinde kwiruka. Ngu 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 muli atenye obu yakaroraga nyowe, obu yaroraga nyowe, ngu omuganda okwenda owetabatabwire ojya kuteera abantu, ngu aguma atenye narora esimu ngu katerere Mbabazi esimu. Hati iwe omukazi okumuswera di habwokuba okuzire? Nkuzire mbe muraira nti. Oina kuba n'amaka gawe nkaiwe muganda. Nk'okagambire. Nyowe nja kukusondera ezoda, iwe ojja kuswera di? Ngambira ekiro ekyokuswera n'omukazi ojja mwiha nkaha? N'obujuma omukazi ndagamba agaba arandolera, agaba niwe ndakaguza. Naiwe oine amaiso toine wokusobola kurora okagamba nkwenda omwisiki akwisana ati, iwe omwisiki wokwenda okwendeza akwisana ata? Nkwenda adubwire amatu omurungi, akwera omubiri, asigire n'enono, asigire n'obunono bunu bwayini bunyirira, ati ali mukazi murungi, nimuraza omunju ya Tenyi nuho narara. Okumuraza nka? Omunju ya Tenyi nindara nawe. Nomuha ki? Atenyi nacumba ebyokulya, nindya nawe, nanyowe nagamba, nanyowe nangamba, muganda joikare nanyowe ndye naiwe, nukwo nagamba, nindya nawe. Ate kandi obu mukuba mumazire kulya? Obu tukuba tumazire kulya, nitugenda omu kisiika kubyama, ngu obwire obukuba buswekere, nitugenda kubyama. Kandi obugenyi? Obugenyi? Obugenyi obu obugenyi nkwija kubukora. Orabukora di? Obugenyi? Mu Desemba nk'okagambire. Hati sooka onywe soda yawe kyonka bali obagambe baleke kukusabiriza. Bara. Bali bakurora kiba tonyowe n'okunywa obagambe rundi obagambe embeera mbi muleke mutansaba leka nywe akasoda kange. Tunura hali obagambe. Bagambire bali bali nonywa akasoda. Bagambe embeera embi mundeke nywe akasoda kange nyenka. Embeera egi mbi, mundeke nywe akasoda kange. Nonywa. Nkondi obadunguze, obadunguze, omanyire kudunguza? Mbimanyire. Nkubadunguza esoda. Nonywa, nonywa. Sumurra onywe. Yongera obadunguze. Nkubadunguza. Bagambe embeera embi baleke kukusabiriza. Embeera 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 embi ndeke kunsabiriza. Abantu bakusabiriza? Bansabiriza nka zinu nzigura bansabiriza. Ngenda ninzigura ha ruguudo omu Obama nka zinu n'ekidonati kinu, mali ngimaramu. Okusa kugimaramu bwangu bwangu. Hati obu nkuba ninkyaruga hanu ninginywera omu muhanda, ningimaramu yoona. Nogikubisa? Sekendi egi ngimazire. Oine emyaka ingaha? Nyowe 11 niyo nyina. Okazaarwa mwaka ki? Nyowe nkazaarwa ndi mwana muto. Mwaka ki ogu oguwazairwe? Ogu nyazairwe? Nkaba ninkyazaarwa. Ninkyali muto, ntakakuzire. Hati otugambirege otugambege ebyokulya byosinga kulya, oyenda kulya ki? Nyenda kulya nkoko, omuceeri, ebihimba bisiikirwe, obugoora, karo n'eteke n'ebihimba n'obugoora n'ekabeji esiikirwe. Kandi soda, soda ki yosinga kunulirwa? Soda, soda n'omuceeri n'enkoko n'omuceeri. Kandi majegere? Niyo enu majegere. Enura eta? Enurira mukyokunywa ekyokunywa ekirungi ekikunuliira ekyokunywa niyo eyibeeta amajegere eba soda niyo enu togirora. Hati kora gikika ekafuuka. Enkoko okusagisara wenka nogisara? Ngimanyire. Nogimanya? N'omuka nzisara enkoko. Ab'omwasiriri mbo obubara obu batwangiriraga nyowe nibagamba nyowe ninyega. Nyowe ningyeyegera nyenka ninsara ntagitiina. Togitiina? Ya. Tekiri nk'omusaani? Egu kiri nka. Ngikwatira kimu amapapa ningumya basi nibihwa. Nubwo nerekaho kusambagana. Nubwo nintandika kumanya. Kandi nanka kandi okusaba, iwe osaba? Nyowe? Ogenda mu kanisa? Nyikarayo omuka biro binu nkutiina abo abekurasa abo asa kwija banu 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 abakuruga Mubende nibatomera munyowe. Nikyo ekikulemesa agenda kusaba? Nikyo nkutiina bali. Hati kankwabuze muganda. Abantu mukanisa basaba ki? Bagenda kusaba ki? Abantu bagenda kusaba Ruhanga. Ruhanga aitahanka? Ruhanga mwa Yesu Ruhanga. Yesu niwe ni Ruhanga mwa Yesu. Aikara nkaha? Ruhanga aikara okwo omwiguru. Mwiguru? Mwiguru okwo? Enyonyi niho zigenda, bagendayo bata? Omwiguru okwo. Bagendayo bata? Omwiguru okwo okwo. Agendayo agendayo banu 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 ab'amaani banu bano bano obogamba bano abateera zino enanga bano zinu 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 ozimanyire zino enanga ezaaka zinu? Ezaaka zita? Taara buli nka. Ezaaka erangiza erangi ya buraka nekwiragura nekutukura nizo ezo enanga ezibateera bagenda omwa Ruhanga ngu nenanga ego etaaha ya Ruhanga. Hati Ruhanga ogu mama wainu wara? Mama wayo na mama wayo aliyo omwiguru okwo omwa Ruhanga. Nawe avuga enyonyi egendera haiguru, zinu enyonyi eziraba omu bicu ezitoka muno. Kandi omulimo gwa Ruhanga omulimo gwayo? Omulimo omulimo gutaaha okwo hati obuziruga kunu bagira omulimo ogubakolesa okwo, omulimo gwazo zigenda omu ihanga yazo nizo ezitoka muno ezo. Omu nsi z'aheeru wakagendayoga? Wakagendaga omu nsi z'aheeru? Tinkagyayoga. Nkagendayo mu nsi z'aheeru, nanyowe bakasangwa bangambiireho. Ata owo atahayo ki? Ataaha harungi aheeru, kugenda omu nsi z'aheeru anyumira kimu. Obu orundi nonyumirwa nka nyowe nkunyumirwa. Ataahayo ki mu nsi z'aheeru oku? Omu nsi z'aheeru, omugore ninyikara nawe, nintandika kunyumirwa. Ate obunkuba ninyumirwa, obundi omugore taija agenda waaha, nkuba nimwenda n'okumwenda, ntakwenda atanyirukaho, ninsigara nawe. Nimugurra embuzi nasibika. Embuzi nazisibika nkaha? Omu kisaka kyateenya aralima nabyara ebihimba bye. Baitu iwe muganda olima? Nokulima kandima, nebihimba mbimanyire, kubitema kugya kuhika hali Mbumanyire n'obwina abutema. Ate anagamu obuhimba we nabyaraga nyowe nintema, we nabyaraga nintema elaini ekutuurayo kuli. Habwokuba obunduga kunu ningaruka elaini ekutuura kuli. Nogituurayo? Ningituurayo. Ogira twinuka tumalira kimu. Byona? Byona ebihimba tubibyalira kimu. Nobunjwaho obundi nanyowe mbyara, nateenya abyara. Hati mubidongo, mubidongo wakagyayo? Mubidongo? Oba bakakuhakanayo? Aha tibusaho mpakana. Omu bugenyi bw'omwakirungi naho nkaraarayo. Busaho nayambingireyo nayanteire emigere waa, busaho busaho nayanteire na bikonde waa. Nyowe buri muntu nyowe Nyowe bamanyaga onu muganda obwongo bwe nukwo butyo, tumuleke araale omu bidongo arataaha nyenkya. Bakateera buzina ki obu waraire omu bidongo? Obu nyaraire omu bidongo, bamwegomba bangi abaraba ensaanira. Niko akazina baataireyo. Kandi akandi? Akandi? Akandi bakateekayo muziki empyaka, emiziki, emiziki empyaka. Niyo Hati ebidongo biba nibiteera bita? Babiwayaringa, obimanyire ebiwayaringa? Mbimanyire. Babiwayaringa bata? Ebidongo ebyo. Bawayaringa bata? Oikaliire aho twoleke. Babiwayaringa ewaya bagisomeka bata omu nanga, ewaya ezindi zigenda ha byoma bingi ebikusana nk'ebya disiko. Hati ewaya endi endaira bagisirimura ha jenereyita, enu ei basika bati nogyakya ota. Jenereyita bagyakya bata? Bagyakya n'omukono gumu omurundi ogu n'etandika n'eyaka. N'eyaka eta? Ebaza eta? Erimu etairemu rurururu n'ehuruguma. Hati ogyakye. N'etandika. Nk'epikipiki? Ebaza nk'epikipiki? Ekusana ebaza nk'epikipiki. Omugaso gwa jenereta guba guki? Omugaso gwa jenereta bagitamu amafuta, niyo omugaso gwayo gw'amafuta nibatamu amafuta. Ha bidongo ejenereta ekora ki? Bagikozesa kukora ki? Ejenereta eyaka ekolera ha bidongo na ha byoma bya disiko. Ekompyuta ogimanyire? Ngimanyire kompyuta. Ekompyuta? Eh. Ikara nka. Ziriyo okwo omu tawuni abazimiga bati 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 nzirora n'omu simu yaawe. Ekompyuta bazikozesa ki? Bazina bazimiga bati nizikolera na ha bidongo. Nizo bateeza ebidongo? Nizo ezo zonyini bateeza ebidongo n'ebidongo ebinyaboine ka ka sentiregina haliyo n'obugenyi sentiregina hali bakakolerayo na pate. Iwe n'ebyokulya okalyayo? Ka nkalyayo omuceeri n'ebihimba banteeraho omuceeri esoda batampe aho. Barakuha esoda? Bakaba nibagya kumpa nyaragiire aboojo, na aboojo bagamba ngu muleetere omwojo onu eso, ninye aboojo nyabaragiire bagende bandeetere esoda. Nizifuka? Nizifuka na muno muno n'emikono enu yoona ekaba. Ekimanyisa zarwaga mu fridge? Zikaba z'omu furuizi, omanya manya furuizi manya bagyeta Fridge. Furuizi. Fridge. Furuisi. Fridge. Furuizi. Efridge. Nukwo bagyeta. Bagyeta efridge. Kibaze. Fridge. Furuizi. Efridge. Efuruizi. Efridge. Furuisi. Furuizi. Nukwo bagyeta. Kigarukemu. Efuruizi. Furuizi. Efridge. Efuruizi. Efridge niyo efukisa esoda n'amaizi. Efuruizi niyo efukiza soda n'amaizi. Bageta bata? Efuruizi. Efridge. Efuruizi. Ebika ki by'emotoka by'omanyire, eby'emotoka zorora? Ebika by'emotoka nizo ezindora omu paaka omu tawuni zisimbire eraini n'amatipa gaingi n'amaroore goona maingi nago gari aho gasimbire eraini, amapikipiki gaba boda n'ebajaji ziroho aho, zinu manya baasi za Kabagambe, zinu baasi za Kasampa coach, zinu za Sowali zoona nkairorayo. Kandi Facebook, Facebook ogimanyire? Ngimanyire Facebook. Enki? Facebook book. Facebook. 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 Ogimanyire? Ngimanyire. Ekora ki? Facebook. Facebook. Ati nkwenda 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 obaze ebigambo bino, gamba Facebook. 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 Ekigambo kyenkubaza nawe nikyo nobaza Facebook. Facebook. Bakyeta niyo enanka nk'ebyaturisa atwara aha somero nibyo bahandiikamu. Babyeta bata? Bitabu bya buuku. Facebook. Facebook. Kandi gamba WhatsApp. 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 Gamba Instagram. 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 Gamba Twitter. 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 Facebook. Facebook. YouTube. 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 Nukwo bagyeta. YouTube. Haroho n'endi bagyeta Snapchat. Snapchat. Gamba Snapchat. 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 Snap. Snapchat. Amanyo omunwa gubaire ki? Snapchat. Snapchat. Sap. Aha, omanyire ensi ki z'omanyire ez'aheeru? Gamba Dubai. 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 Saudi Arabia. Bagamba ba? Baitayo Saudi Arabia. Arabia. Saudi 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 Arabia. Gamba Saudi Arabia. Saudi Arabia. Qatar. Qatar. Manchester United. Manchester United. Arabia. Manchester United. Manchester United. Na na Manchester United. Na United. Manchester United. Na United. Manchester United. Na United. Manya tiimu z'omupiira eza hariho egi Manchester United, hariho Arsenal, gamba Arsenal. Arsenal. Manchester United. Na United. Chelsea. Chelsea. Manchester City. Ne na ne nante ri ri Manchester City. City. Manchester City. Manchester City. Manchester City. City. Manchester City. City. Hati gwenda otunule hali obaze ebigambo byawe bikusemba hali abantu abakukurora aho. Leka nkukwatire. Bagambe ebigambo byona byokwenda. Bakurora mbabo. Bagambe mwebale kundora. Mwebale kundoraho. Bagambe mu subscribinga Kitara TV. Mbagambe Basubscribinga Kitara TV. Mbastale zimbe astale STB STB. Gamba musubscribinga Kitara TV. Stari singa astale TV. Subscribe. Subscribe. Gamba you subscribe. You I subscribe. Kitara TV. Stara TV. Musubscribing ha Kitara TV bagambe. Mbatarizinga a Kitara Ice TV. Ice TV. Kale. Aha ati ha. Bo baino ogambege mukuba ningaruka nkugulire ki? Ongulire enyonyi ekimundu na nenyonyi erimu amahe narasama amasasi nigaturuka aheru nigaita abantu. Kwenda kwita abantu? Nyowe kukwaha nigarasa ibaale, amabaale. Eh, notera amabaale. Eh. Ati ati Eh, tumalirize notuha akazina akasinga kukunyumira koona. Obu nkuba nindasa abantu nkuleeta ekibi. Bakujja bajja kukukwata. Eh. Mbaza ebya amabaale ganu nigo mpimege nti nti nti. Gonka otarasa abantu. Hati tuzinire akazina tumalirize program. Tambura tambura. Zina akandi. Yesu akandi. Kalaku. Yesu wa muzima wa mirere. Nakandi. Ari okubege nozina kali. Abayuda. Ari akandi kontuzinire mugaawo. Datwita nabo. Kifansalira. Kikwansalira. Bamwegomba bangi abara baabwe ayensanira omuyamuwe oyo omukwano bamwegomba bangi abara baabwe ayensanira omuyamuwe awiraweyo omukwano bamwegomba bangi abara baabwe ayensanira. Bye Muganda. Bye. Titubalize aho tutunyumize. Hariho ekintu kindi kyokwenda kungamba? Ngungu onsiibure. Onsiibure. Turabe omwato omukuri. Turabe yokwo ontware mwatenyi. Basibiwe. Kale mbaimanyire oine ekigambo kyokwenda kunsaba, oba oine ekintu kindi kyokwenda kunsaba? Ekintu ekindi. Obwokuba nogaruka ogureyo ekeki nkooto ekusana ey'abagore n'enyonyi n'ekimundu n'akamotoka kali ogure n'akabaasi. Ekeki hariho nakurora saaha zinu ajja kukugurira ekeki, nja gikuleetera. Ogwo araija nayo. Onu niwe araija n'ebimundu na Hariho ogugakurura ari mu TV, ari aha TV ogugakurura. Amboine nanyowe muboine. Nawe omuboine? Muboine. Omurora hali hali hali. Mutunuulire. Hali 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 hali, makamera hali. Mutunuulire akamera. Ne kamera entunuulire. Niye kutunuulira egitunulire magiboine? Magiboine? Ngiboine. Hati ogamba okunda ajja kule nitulete keki. Eyo Ati ndetere ekeki nk'ey'ombugenyi. Ogwo ajja kugulira keki nja gikuleetera. Ogwo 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 antunuulire. Ogwo ogwo mu kamera ogwo ali mu kamera. Arandetera ekeki. Amaiso garwizemu ira Gakusi. Gaikara nigansiya gaikara nigagaruzamu gandemesa n'okurya n'ebyokurya. Ati gatandikire gatandikire. Ati so nywa soda yawe nyoka nkusiibule. Mwebale muno abaikaireho, mwebale muno abaikaireho kuruga nambe tutandikire genda Muganda. Gyendeze mubaleetere. Tunyumyemu emboozi nawe. Kandi nja kuba ninyongera ebigambo byange. Aitu mwebale muno ona nambere mukatandikire ge. Nkwenda kuramukyaho banywani bange bembaganiza. Nkwenda kuramukyaho Moses Qz ogwo wa Sakata Records. Aro munywani wange Davo Beats ogwo wa Washa Records. Aro n'abanywani bange hanu abataha mu group yange y'abarozi ba Kitara TV. Kantandikire hali on Binix wa Radio Hoima nkuramukize mwene waitu. Aro munywani wange DJ Kirabzon wa Kakindo. Aroho DJ Kani on wa Kabango. Aroho Doni munywani wange on wa Igayaza. Aroho munywani wange Manzi on ali Dubai. Aroho baingi muno tinjaba marayi baitu mwebale muno kubaga ni muhondere ntekanize. Aroho munywani wange era ndi Rukundo Richard. Aroho munywani wange ondi Kugonza James. Mwebale muno kurora nti entekanize nti mugirugaho. Aroho nondi Kimuli Anameri. Mwebale muno kurora nti entekaniza nti mugiragaho, murora entekaniza zange zona nimumpagira. Ninye munfoire kinu kyendi kurora nti now my platform, Kitara TV, is the biggest. Oba okyenda oba tokyenda timanyire, but Kitara TV, the biggest online platform, oba timanyire why you have to doubt. But mu content ite tubaho kuba tukuleta content yona kuruga mu buli nsonda yona, ntugikuhikyaho hona nambere okali. Ninyo Julius Kyomeno, omusajja omulisa kandi omuha bamoleka. Katutatane mu ntekaniza ezindi. Kitara TV, mubayi.